қалмақшыңыз. Сіз дене тәрбиесі және спорт мамандығы бойынша білім алғыңыз келе ме? Онда сіз республикамыздағы абыройлы оқу орындарының бірі Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжін таңдаңыз. Студенттердің сапалы білім алып, жан-жақты дамуы үшін Барыс баскетбол клубы, Жұмбақтас туризм клубы, Айбын әскери патриоттық клубы, Энерджи фитнес залы, сонымен қатар 30-дан астам үйірмелер мен элективтік курстар қызмет атқарады. Дене тәрбиесі және спорт мамандығы бойынша 9-шы және 11-шы сынып негізінде қабылданады. Оқу мерзімі 9-шы сыныптан кейін 3 жыл 10 ай, 11-шы сыныптан кейін